Helo stwnswyr, Belisydd yma. Nawr, os i chi fel fi, ac yn ffeindio fe bach ry oer ar hyn o bryd i fynd tu allan i wneud ymarfer corff, dwi am ddangos cwpl o symudiadau i chi fedrwch chi wneud unrhyw le yn y tŷ. Ond yn gyntaf, mae angen rhain. Yep, tiniau o tomatos. Nawr, mae adio pwysau i unrhyw symudiad am wneud y symudiad yna bach fwy anodd. Felly, yn gyntaf, dyma y symudiadau. Yn gyntaf, y squat. Efo'r squat, mae'n bwysig ein bod ni'n pwysio ein pengliniau tu allan, fel hwn. Yn ail, y lunge. Nawr, dychmygwch efo'r lunge bod chi wedi ysgrifennu llinell syth o top eich pen i'r llawr. Felly, mae'n edrych fel hwn. Di pen mi ddim yn symud pryd dwi'n newid y coesau. Pwysig hefyd ein bod ni'n cadw ein penglin fynd yn syth. Y trydydd symudiad yw ymestyn eich breichiau i'r blaen. Cadw breichiau yna'n syth yn dod i lefel y llygaid a wedyn nôl lawr i'r poced. Y pedwerydd symudiad yw ymestyn i'r ochr. Nawr mae'n bwysig ein bod ni'n cadw reolaeth ar ein breichiau trwy gydol y symudiad yma ac yn dod yr holl ffordd lan, stopio ar eiliad a wedyn nôl lawr. Yn olaf, y naid seren. Mae pawb yn gwybod beth yw naid seren, ond ydych chi erioed wedi wneud e gyda tiniau o tomatos? Y challenge. 5 symudiad, 5 rep, mor gyflym a sy'n bosib. Ydych chi'n barod? Ar ôl 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5. 1, 2, 3. 4, 5. 1, 2, 3. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, oh! Gwaith arbennig o dda. Reit, amser bwyd, dwi'n meddwl.